Ullut qulingiluat qaangiuppata Inatsisartunut qinersissaagut, maannalu qineqqusaarnerit ingerlanneqaleruttorlutik. Qineqqusaarnerit qanoq ingerlanneqarpat pissusilersuutillu suut atorneqarpat? Uani unnummut oqallinnissatsinni tamakku oqallisigissavagut, isiginnaarluarisi. Unnuk manna aallakaatitsinissatsinni pulaartoraarput. Arnaninngaanniit aallartikkutta Naja Paulsen, politikkikkut immikkut ilisimasaluk, taamatullu tusagassiornermi ilinniarfimmi aqutsisoq. Taavalu Inunnguaq Petrussen, politikkikkut illit immikkut aamma ilisimasaqarputit, taamatullu Daniel Thorleifsen, aamma politikkikkut immikkut ilisimasalik, tamassi tikilluaritsi. KNR DR suleqatigalugu qinersinissamut misissuititsinikuuvoq, tassanilu misissuititsinermi takuneqarsinnaavoq uani qinersinermi Inuit Ataqatigiit annertuumik qinerneqassasoq, taamatullu Partii Naleraq, tassa partiit annerpaatut pingajuattut inissinnissaa misissuinermi takuneqarsinnaavoq. Daniel Thorleifsen, imannak misissuinerit tamatigut eqqortuuneq ajorpoq. Una taamatut misissuititsineq qanoq tatiginartigiva? Tassa taamatut misissuititsinerit tikkuussisuusarput. Imatut eqqoqqissaarneq ajoraluarpoq soorunami ullormi qinersivimmi, qinersinermi suli nalornisoqartarpoq taavalu assigiinngitsut pisutaallutik aamma eqquineq ajoraluarluni kisianni tikkuussisuusarpoq. Taamatut Partii Naleraq inissinnera tupannarpa? Imatut tupaallannartut oqaatigineqarsinnaanngilaq, Siumuminngaanneersoq nuimasoq Hans Enoksen, taavalu massakkut aamma qineqqusaartoqatai allat Siumuminngaanneertorpaalussuupput. Taamaammat tupaallannanngilaq Siumuminngaanniit anilluni partiiliorami soorunami tassani aamma Siumumi qinersisartut arlallit aamma kalittussaagai aamma nalunanngereerpoq. Naja Paulsen, ukiorparujussuarni illit malinnaasuuvutit. Taamatut Epinionip KNR DR suleqatigalugulu misissuititsinera arlaannik tupaallannarteqarpa? Tupaallannartua uaniippoq Siumup kinguariarnera annertuumik. Partiini annersaanikuulluni massakkut taanna tikkuussineq malissagaanni kinguariangaatsiarpoq. Taava aamma naligiinnerusutut partiit anginerit qanoq tikkuussineq taanna ingerlaannassappat, qanoq allannguuteqassanersut taakkua pissanganartunngorpoq. Taavalu Partii Naleqqap sunniutissai taamaaginnassuunik pingaaruteqassapput pingaartumik naalakkersuisunngortitsiniarnissamik. Daniel Thorleifsen, tassa maani KNR-imi qineqqusaartitseqattaarpugut Avannaani Kujataani, maanilu inersuarmi maaniippugut, immikkut sammisaqarluni qineqqusaartitsivugut. Arlaannik tamakkununnga qinersisartunut malinnaateqassava? Malinnaateqassaaq taanna KNR nutaaliorsimanera inuppassuit aamma iluarisimaarlugu pipput, imaappoq katersortarfinni taanna taamaallaat ingerlanneqanngilaq. Katersortarfinni ingerlanneqaraangami inupparujussuit, imaluunniit qineqqusaartut inupparujussuit tunuaniillutik, nilliallutik pileraangata aamma qineqqusaartunik sunniuteqartarpoq taanna. Inuit ilaatigut ila immaqa oqaasissarinngisaraluatik ulluinnarni anittarpaat uku pissutigalugit tunuminiittut soorlu nilliatinniarlugillusooq. Taamaammat una immikkut aaqqissuussimaneq soorlu qulequtakkaarluni oqallitsitsineq isumaqarpunga inupparujussuarnik iluarisimaarneqarluni aamma paasisassat itisilerullugit taanna ingerlanneqarnera inunnik iluarineqartorujussuusoq aamma malunnarpoq. Allaanerussuteqangaatsiartarpoq tassa katersortarfinni taavalu TV-kkut qineqqusaarnerit uani nilliasut eqqarsaatigissagaanni. Taanna arlaannik malunnarpa? Malunnartorujussuuvoq, Sisimiuni partiit ataasiakkaat soorlu nillialertoortarput unitsinniarneqaraluarlutik immaqa tusaqqunermut, imaluunniit tiguartissimanermut, taamatut ilaatigut nipituuliorlutik pilertarput. Kisiannili uani aappaani soorlu qulequtaq ataasiakkaarlugit apersorneqarnerini taamatut eqqissimanerujussuullutik pisarput. Malunnarpoq taanna sunniuteqartoq aamma Qaqortumi taavalu Sisimiuni malunnartorujussuarmik inuit qinequsaartut nillianerullutik pipput. Inunnguaq, taamatut qineqqusaartit nillialeraangat arlaannik qinersinermut taanna malinniutaasinnaava? Taanna inuit nillialeraangamik taavalu aamma uku qineqqusaartut nillialeraangamik. Tassa taanna misigissutsinik tunngasarami soorlu oqaaseqarnialernerminni inuit suna tusarusuppaat, inuit nalornisut tassanittorujussuugami inuit nalornisut kikkut qinissanerlugit. Taava taakku pisariuminarnerujussuusarput, ila tassa nipituumik immaqa misigissutsit takutitsillutik qineqqusaaleraangamik. Taakku taamatut tiguaruminarnerpaarpaajusarput. Soorlu Amerikami misissuinerup takutinnikuuaa taavalu aamma isiginnaagassiaraannguami imaattoq titartakkami Family Guy-mi tassani aamma qineqqusaartarneq Amerikami eqqaagamikku takutippaat. Tassa una qineqqusaartoq realpolitiskiusorujussuarmik tassa politikkimut tunngasut. Tassa aappaa nassuialaarumaarpara kingusinnerusukkut. Tassani uku aaqqissagut, uku aaqqissagugut. Taava inuit paasisaqarpiarnatik pipput soorlu taamatut. Taava sanianinngaanniit oqarfigitikkami inuit paasisinnaasaannik oqalugit. Taava taamatut oqalulerami inuit paasisinnaasaannik soorlu 9/11 tassa Amerikat saassunneqallarmat terroristininngaanniit. Taava taakku inuit tamarmik nalunngilaat. Taava oqarput terroristit ajortuupput ila politikkertaqanngikkaluarpoq. Taava inuit ingerlaannaq ersaattaallutillu nilliapput nikuillutillu. Tassa taanna malunnartartorujussuuvoq ilaatigut. Suu. Aamma sunniuteqarsinnaasorujussuuvoq. Naja Poulsen, nunatsinni qinerseriaaserput allanngoriartorpa? Tassami nalunngilarput siornatigut soorlu siullermik 18-iliaani immaqa siumut qinerpoq, arlaaliani partiit qinerani inuunermut sinneri taanna qinersisarneq. Allanngoriartorpa nunatsinni qinersisarneq? Taamatut oqartoqarsinnaavoq, aamma taamaattariaqarunarpoq. Ukua partiitoqqat inuttai pisoqalipput, generation kinguaarii nikittussaapput. Taava inuusuttut massakkut sassartut akornanni aamma nipi allanngortussaavoq, ileqqullu allanngorlutik. Taamaattumik naatsorsuutigisariaqarparput ileqqut oqaluuserisasallu aamma allanngussasut. Daniel Thorleifsen, illit taanna qanoq maluginiarsimavit, allanngoriartitseqarpa? Allanngoriartorpoq, siornatigut ukiut 20, 15 missaanni assersuuteqassaguma. Atassutikkut tassani oqaatigineqarpoq soorlu qinersisartui utoqqasaanerusut. Taavalu ukiut 10, 15 qaangiuppata parti milliartulerumaartoq. Taanna piviusut takutippaa taamaattoq. Massakkut misissuinerup aamma takutippaa Siumukkormiut. Siumukkormiunut taasisartut 41 procent, tassa affangaaqqeqqinnai. 56 sinnerlugu ukioqartuusut. Imaappoq parti taanna utoqqarpassuarnik qinerneqartarpoq. Taavalu aamma nunaqarfinninngaanniit. Taakku marluk takutiinnarpaat utoqqasaanerusunik ilaasortaqartut soorunami qinersisartutut oqaat taakkua utoqqaliartornermini ikiliartulerpata aamma parti aamma angisoorsuujunnaarluni immaqa uunga nalinginnaasumik pissasoq aamma oqaluttuarisaanermut taanna takoreerparput, assersuutissaqarpoq massakkullu aamma misissuinerit takutittarpaat aamma taamatut ingerlasoq siumut qangali anginerpaasarnikuulluni massakkut IA-mi qaangerneqartalerpoq. Oqaluttuarisaanermi pissutsit taamaapput aammalu taamatut ingerlapput. Inunnguaq, tassani oqaaseqarpit? Atassutikkut eqqaariarmagit aamma maluginiagassaavoq, ukioq manna Atassutikkut inuusuttamininngaanniit arlalippassuarnik sassartitaqarput. Masana Perry, Kai Peter Heinrich aamma pingajoqarput. Taakku sassarterpakka tassa takusinnaagamikku nalunnginnamikku ila utoqqasaanerusunik qinersisoqartarlutik. Taavalu immaqa aamma inuusuttatik atorlugit. Aamma inuusuttut taamatut tiguarniarsarigaat. Aamma immaqa uani eqqaasinnaavarput assersuutigalugu Siumuminngaanniit Hans Enoksen tassa nammineq partiilernera taanna aamma peqqutaangaatsiarsimassaaq. Tassani taamaanngilaq uani misissuinermi imatut inissisimasut isikkoqarpoq, Partii Naleqqami qinersisartui utoqqasaajunngillat. Kisiannili 35-ninngaanniit 45 missaaniittut taakku amerlanerupput. Kisiannili Siumukkut qinersisartut 56 sinnerlugit ukiullit, 41 procentiullutik taannartaa imatut assersuunneqarsinnaanngilaq Partii Naleraq, taakku qinersisartui inuusukaanerujussuupput Siumut naleqqiullugu. Naja Poulsen, una uani ukioq manna qineqqusaarneq qaammatit 18-it matuma siorna qineqqusaarnerminngaanniit suna allaanerusutigiva? Oqaluuserisat assigiiaarsinnaagaluarput kisianni una allaanerusutigivaa aallartinnermini massakkut annertuumik sammineqarmat politikerit qanoq ittut perusuppagut inuiaqatigiinni. Qanoq uku ileqqoqartussat, qanoq maligassiuissapput, Aleqa Hammondip qinersinermut peqqutaanera tassani malunnarluinnarpoq taavalu qinersisartut qisuariarnerat sakkortuumik taassuma kinguneranik pissutsit qinersisariaqarnermi kinguneqarnera taanna sunniuttorujussuuvoq. Suu, oqaatsinik aamma atorneqarnerpaaq ila tassaavoq malinnaasimagaanni partii ataasiakkaarlugit taamatut sammineqarnerani oqaaseq patajaatsumik taanna uteqattaartorujussuuvoq. Aamma tassa taanna uani qineqqusaarnermi pingaaruteqartorujussuuvoq. Tassa illit aperissagakkit ukiut kingullerminngaanniit una qineqqusaarneq qanoq allaanerutigiva? Allaanerussuteqarpoq arlalitsigut. Malunnarnerpaavoq massakkut qulequttat allaasut. Nunatsinni aningaasaqarniarneq kinguariartorpoq. Taavalu taassuma kingunerisaanik sanaartorneq unikkaallannikuuvoq, suliffissaaleqisut amerlanikuupput. Pissutsit immaqa oqaraanni nunamut tunngasut eqqartorneruaat, siornatigut namminersulivinnissaq Danmarkimut atassuteqarneq. Allat tamakku eqqartorneqartartorujussuupput. Kisiannili ullumikkut qineqqusaarnermi malunnarpoq tamakkua soorlu namminersulivinnissamut tunngasut eqqartorneqarnerat kinguariarsimasoq kisiannili ajornartorsiutit amerliartortut taakkua eqqartorneqarnerupput. Aap, tassa massakkullu partiit ataasiakkaarlugit oqaluuserinissaat pitinnagit unikkallat, tassa una pilaasuugut. Tassa partiit massakkut ataasiakkaarlugit samminissaanni Partii Naleraq aallartitsigissallugu taanna peqquteqarpoq partiit nutaagami. Taavalu Epinionip misissuinerani takuneqarsinnaalluni 14,8 procentit taamatut Naleqqamut qinersiniartut. Naleqqap qanoruna ileeramik taama qinerniarneqartigisoq? Daniel Thorleifsen. Tassani apeqqutaalluinnarpoq partiimi aallartitsuat Hans Enoksen. Siumumi ilaasortaanermini Siumup iluani pissutsinik isornartorsiuisunngorpoq. Pissutigalugit politikkia. Taavalu aamma malunnarpoq soorlu aquttuani Siumumut illuatungiliuttuusoq. Taavalu tamakkua pissutsit assigiinngitsut pissutigalugit anigami. Taavalu partiiliorluni soorunami aamma Siumup iluani pissutsinik isorinnittut, isorinnissimasut kalillugit aamma aneqatigai. Tassami isaasalerlugu. Taamaanerani imatut annertoorujussuarmik politikkia allanngunngilaq. Kisianni oqaatigaa inuit atukkaminnik assigiinnginnerujussuat piitsunngoriartortut, pisuunngoriartortut ukiuni 30-ni Siumukkut annertunerusumik iluarsimanngimmassuk nammineq taanna immikkuullarissutut tikkuarpaa sulissutiginiarlugu. Inunnguaq, tassa immaqa illit ilinnut periarat. Immaqa tassa qineqqusaarnermi uani misigissutsit aamma tassani eqqartorneqaqqipput. Suu, ilaana. Tassuuna inunninngaanniit isigaanni nammagisimaanngissuseq taanna partiitoqqanut. Taamatut aamma ersertorujussuuvoq ila partiit nutaaq, aamma taanna effekteqarami, partiit nutaaq, immaqa nutaamik, nutaaliorusullutillu oqariartuuteqarnissaa taanna ilimagineqartorujussuusinnaavoq. Taavalu aamma una partiit nutaaq tamatigoortorujussuuvoq. Soorlu ila Hans Enoksenip taanna nalunngilarput, inuit nalunngilaat, aamma oqariartuutigisartagaat taakkuusut nalunngilagut. Taava aamma illuatungaaninngaanniit aamma tullersortia tassa Per Rosing Petersen. Aamma taanna assigiittorsuunngikkaluarpoq taakku inuit marluk. Kisianni ilinniagaqarluni, oqallorissuulluni, taavalu aamma sammisai soorlu ilisimasaqarluarnermini soorlu suliarisarsimasanik ukiorpassuarni taakku sammisorujussuuai. Taamaalilluni takutippaa aamma uku nalunngisaqarfigivagut aamma aalisarnermut aamma ilisimasaqartorujussuuvugut. Taava aamma pingatseramikku nuimavallaanngikkaluarluni aamma Paninnguaq Møller tassani ilannguppoq, ila arnartaqarput, taava aamma inuusuttuulluni aamma isikkorissorsuulluni. Taamaalillutik ila inuusuttut arnat ilinniagallit taavalu aamma aalisarnermut pingaartitaqarlutik qinerserusuttut. Taamaalillutik tamakkipajaarpaat taamatut Naleqqakkut. Naja Paulsen, sunaana Partii Naleqqap immikkuullarissigigaa? Ukununnga inuiaqatigiinni ilungersortunut sammigami soorlu aalisarnermi inuussutissarsiorneq imaannaanngitsuni atugaqarfiuvoq, taakkulu annertuumik sammineqarput. Aamma soorlu aallarnisaasartut sussanik suliffinni nunami pilersitsiniarnermut tunngasut oqaluuserineqartorujussuupput. Taava aamma maluginiarpara imaat inuit kalaallit, ila oqaasii kalaaleq, kalaaliuneq immikkut pingaartittorujussuugaat, qanoruna, qineqqusaarutigalugu. Kalaallit immikkut pineqannginnissaat nunaminni kalaallit salliutinneqarnissaat assut oqarluartaarutigigamikku. Tassalu taanna Inunnguup oqaatigisaa misigissutsinik aallerfiuvoq assut. Daniel Thorleifsen, Partii Naleraq Siumullu qanoq nikingatigippat? Isummamikkut, imaluunniit qanoq? Ja, isummamikkut. Qineqqusaarutiminnilu aamma. Imattut tassami soorunami immikkooruteqarput, immikkullu allaassuteqalaarlutik. Kisianni imatut annertoorsuarmik ungasissut oqaatigineqarsinnaanngillat. Tunngavimmikkut immaqa oqaruttut soorlu Siumut socialdemokratiskiuniartarput, kisianni taakkua immaqa saamiata tungaaniipput, imatut nikerujussuaratik kisianni saamiata tungaaniittut oqaatigineqarsinnaapput aningaasarsiorneq politikkiat atugarlunnerusunut tunngavoq. Taavalu aamma nunaqarfinni aamma piorsaaneq eqqarsaatigissagaanni aamma atugarisaat taakkunani tunngavoq. Imaappoq immaqa Siumukkunninngaanniit saamerliulaarput ungasorujussuanngikkaluarlutik. Kikkunuku Partii Naleqqamut qinersissamaarpasitsit? Tassa taakkua aalisartut. Taavalu uani immaqa Siumup aamma allaasutigaa amerlasoorsuunngillat nunaqarfinninngaanneersut, kisianni nunaqarfimmiullu, illoqarfimmiullu assigiikannermik taakku aallerfigisussaagaat misissuinerup tikkuussiffigaa. Imaappoq immaqa middelklasseninngaanniit taaneqartartut soorlu qeqqaniinnerusut, kisianni aamma taakkuninngaanniit atugarlunnerulaartut qinissagunaraat ilimanarpoq. Isumamillu imaattoq tamatigoornerujussuuvoq tassanngaanniit soorlu aamma Kujataani G8-gunarpoq qineqqusaartuusaartinneqarneranni ilaa tassa inuusuttuaqqat 16, 17, 18, 19 ukiullit. Tassani Naleqqakkut aamma qinerneqarluarsimapput, qineqqusaartuusaartitseq. Tassami. Aamma taamaannissaa ilimanarami soorlu oqarutta, Qaqortoq Siumuqarferujussuuvoq, Siumukkormiut amerlasoorujussuupput. Soorunami qitermigut napinermini soorunami aamma soorlu Qaqortumut assersuutigalugu aamma Partii Naleqqaminngaanneersoqassaaq arlalialussuarnik, tupinnanngilaq aamma taanna. Partii Naleqqaminngaanniit massakkut Demokraatinut ingerlaqqissuugut. Tassa misissuinermi takuneqarsinnaavoq Demokraatit siuariassasut. Tassa 6 procentiminngaanniit 9 procentimut. Sooruna siuariartut Demokraatit? Illit aallarteriarit. Suu, taakku siornatigut ima taakku massakkut ukioq manna piareersarluarsimanerusut malunnarpoq. Aamma illuatungiliuttuusimanertik aamma tassani takutiinnarpaat. Taavalu aamma erseqqissumik, ima malunnartorsuarmik politikkeqalersimanerat, oqariartuuteqalersimanerat, tassa taanna oqaaseq uteqattaartuarpaat frihed, tassa kiffaanngissuseq, taanna uteqattaaginnaavippaat, kiisalu aamma Nivi Olsen, taanna immikkut taanna eqqaasariaqarpoq. Taanna ingerlalluartorujussuuvoq massakkut. Aamma maluginiarneqarluartorujussuulluni inuppassuarninngaanniit. Tassa taanna toqqaannartumik oqaatigisarpai pissutsit imaluunniit politikkimi isummani. Tassa qanoq partii, Kalaallit Nunaanni partii qanoq liberaliutigisinnaava, ila. Nunatsinni taamarsuaq liberaliutigisoqarsinnaava. Tassa taanna misiliutaavoq. Aamma uani sammisartakkanni spin taakku imaassinnaavoq nassuialaariga. Kisianni tassani aamma metode ilaannikkami prøveballon. Naluara taamaassimasinnaanерsoq, aalajangereerlutik tassa una taamatut misilinniarparput. Kisianni taamaasimasinnaavoq sassarpoq toqqaannartumik taavalu liberaliulluinnaqqissaartumik oqariartuuteqarluni. Taava qisuariaatit inunninngaanniit malunnartorsuarmik ila nuannarineqarpasimmat taama partii ilivitsumik taakkuullutik aamma ersarinnerujussuarmik taanna kiffaanngissuseq, frihed taavalu liberaliusinnaaneq taanna oqariartuutigilerpaa ersarissorsuarmik. Daniel Thorleifsen. Aamma ilumoorpoq taannartaa. Kisianni aamma Demokraatit aallartikkamilli ukiorpaalunnguit matuma siornatigut tassami qinersisoqangaatsiartarnikuupput. Naalakkersuisuutitaqareernermi kingorna appaallapput. Massakkullu 3 procent missaani qaffariarnerani aamma pissutaaqataavoq Atassutikkut aamma 3 procentimik appariaramik. Ilimanarpoq Atassutikkut liberaliullutik oqalupput. Kisianni aamma Demokraatit aamma liberaliullutik oqalullutik. Imaappoq qinersisartuisa ilaatigut assigiikannersinnaapput. Taava Atassutip kinguaariarneraninngaanniit aamma ilimanarluinnarpoq Demokraatit taakkua 3 procentimik qaffariarnerat Atassutikkut 3 procentimik appariarnerat. Ilimanartoq aamma imminut tigooraasimassasoq taamaalilluni. Naja Poulsen, maluginiarneqarsinnaavoq tassa aamma imminut taava Nivi Olsen una. Demokraatit arnartai nukitingaatsiartut uku uani. Soorunami aamma partiit tamarmik arnartai nukitigaluarput. Qineqqusaarnerni uani Demokraatit maluginiagassaagamik arnartat atorluaraat. Ja, ikioqatigiilluartorujussuupput ataqatigiippasallutillu. Taavalu Inunnguup oqarneratut piareersimanerullutik immaqa misillernikuugamik siorna qinersisoqarmat kinguaariangaatsiarami. Taava aamma kalaallisut oqalunnerujussuusut malunnarpoq. Imaappoq ataatsimut isigalugu nutaamik aqunneqarsimalernera aamma maluginiagassaavoq inuusuttaqarluarlutillu taamatut oqaatigisinnaagaanni imaat sunniuteqarput tamarmik. Tassa qinersinermi kingullermi Jens B. Frederiksen Demokraatinit siulittaasuuvoq, massakkut Andreas Uldum. Arlaannik malunnarpa Andreas Uldum aqutsinera allaanerusoq? Andreas Uldum taanna erseqqarissorujussuarmik oqaluppoq. Naja oqarneratut soorlu kalaallisut oqaatiginiakkani erseqqarissorujussuarmik oqaatigisarpai. Siornatigut immaqa oqqarlukujuullutik paasinaatsuliortilluunniit immaqa iliortarsinnaapput. Aamma taanna apeqqutaalluarsinnaavoq. Aamma taava erseqqarissorujussuarmik oqaatigisarpaa suniarnerlutik. Taava qanoq politikkeqarnerlutik imaassinnaavoq aamma taanna sunniuteqataalluarsimasinnaasoq. Nunatsinni partiit nutaat pilersinneqartarput sivisugaangatsimillu aamma atasarlutik. Demokraatit uku ilimanarpa siunissaqartut partii? Ja, taanna takutippaat, ukiut kingulliit tassami aallartilluariarlutik naalakkersuisooqataanermi kingorna akileriarlugu ataannarput ila ikiligaluarlutik, kisianni takuneqarsinnaavoq ima Atassutip qinersisaanik assut tigooraasut, Atassut partiitut nutaaliunngippallaarami aallartinnerminut naleqqiutissagaanni. Aallartikkami Demokraatit massakkut sorsuutigisaat politikkikkut atortorujussuunikuugaat taavalu massakkut ingiarneqarlutik. Akisunaarpaat Atassutip assut. Aap, Demokraatininngaanniit Siumumut ingerlaqqissuugut. Tassa naluneqanngitsut uani qinigaaffimmi Siumukkut annertuumik eqqissiviillereernikuupput, tassa akerliussutsimik takutitsinerit kingullertigullu Aleqa Hammondip nunatta karsianut aningaasanik atorsimanera annertuumik oqallisaavoq massakkullu qinersinissamut taanna peqqutaalluni. Uani qineqqusaarnermi malunnarpa tamanna Siumup iluani eqqissiviilliortoqarnikuunera? Daniel Thorleifsen. Tassa aallaqqaammut qinersineq oqariartuutigineqarmat tamatuma missaani aallaqqaammut assorujussuaq taanna eqqissiviilliorfiuvoq aamma Siumup iluani. Aleqa Hammond taava Kim Kielsenikkut oqariartuuteqallattaapput ila sooruna ukua naalakkersuisuni ilaatitagut marluk tunuartut sooruna taamaaliortoqartoq annertungaatsiarpoq. Kisianni qineqqusaarnerup aallartinnerani ingerlanerani taanna oqallinneq ingerlaannangajak qaangerneqarpoq. Aallartissutigaat tamarmik soorunami una tassunga atornerluisimanermut tunngasumik isorinninneq kisianni qineqqusaalernermut aallartinnerani taanna allamut saatinneqarpoq. Aamma qujanartumik. Pissusivinnullu aningaasarsiornerup ingerlanerlunneranut taavalu allanut apeqqutinik pingaarutilinnut sangutinneqariartorpoq malunnartumik soorlu aamma IA-kkut naak atorluarsinnaagaluarlugu taanna atornerluisimaneq kisianni tamarmik isornartorsioreeramikku qaangertut ippaat. Isumaqarpunga aamma taanna pissussamisoorsimasoq. Taamaammat kinguariaatigisinnaasartik annertuumik taanna. Taanna pinngitsoortinneqarpoq massakkullu Siumup kinguariaataa annertunerpaaq uaniippoq Partii Naleqqamut tassunga pimmata. Tassa imminut oqaatigaluarpoq kisianni misissuinerit takutippaat tassa 14 procent. Tassa annaasaqangaatsialerput. Tassa oqaatigineqarsinnaava immaqa isumakkeerneqarsimanngitsoq tassani? Siorna qineqqusaarnermi 13-imi Siumukkut assorujussuaq torrallaagamik. Qineqqusaarneq perfektitunngajassuarluni isigineqarsinnaavoq, ersarilluinnaqqissaartunik oqariartuuteqarput, Aleqa Hammondi assorujussuaq pikkorilluni tassani aqutsilluaqqeqqeqqissaarpoq. Ersarissorujussuarnik taamatut oqariartuutitik taavalu aamma aalajangersimaqqissaartut uteqattaartuartuarlugit naleqartitatik. Tassa taanna siorna taama torrallatarujussuummat, taava ukioq manna piareersimalluarput kisianni siornatuunngitsoq. Kisianni imaattoq. Tassa taakku pisut qanittukkut imaattoq. Soorlumi aamma nikueqqipallapput, taavalu ataqatigeeqqinneruleqqillutik Kim Kielsenip siulittaasutut qinigaanerata kingorna. Kim Kielsenip taanna apeqqutaatilaarsinnaasorujussuuara. Taavalu aamma oqariartuutiminni massakkut aamma ersarissumik, ersarissorujussuarmik taakku uteqattaartuarpaat, qanormaa, sukarsuit sisamat. Taakku nunatsinni aningaasaqarnikkut suunuku aqqutiginiarigut. Tassa taakku ersarissumik tulleriiaarlugit sukarsuit imaat oqaatigisaqattaarpaat soorlu aatsitassalerinermut taavalu, aatsitassarsiornermut taavalu, aalisarnermut tunngasut allat sisamillu aamma allat marluk. Naja Paulsen, Aleqa Hammondip Kim Kielsenillu Qinersisartunut attaveqartarnerat qanoq nikingatigippat? Periuseq assigiinngitsorujussuartut oqaatigineqarsinnaavoq kisianni Aleqap sungiusimagamiuk oqallorinnini taavalu 20 aallaqqinninni. Kisianni aamma Kim Kielsen oqaatigisariaqarpoq imaat aallartilluartorujussuuvoq imatut qunusuinnini takutippaa kinerninilu. Kisianni malunnartumik soqutigisaat assigiinnginnamik soorlu uanga isumaga malillugu Kim Kielsenip sukarsuarni oqalunnermini tunuliaquttani assut isornartorsiorfigineqartarpai soorlu sulisitsisut peqatigiiffianninngaanniit allanillu ila immaqa tunngavilersornissani erseqqissunillu nutaaliornissani inuussutissarsiornerup iluani taakkua immaqa suli naammassisutut innginnamiit. Tassa Siumukkut qineqqusaarutiminni suut iluatsippasippaa maannakkumut, Daniel Thorleifsen? Tassa assigiinngitsut una immaqa malunnarnerpaajuvoq massakkut eqqartugaat soorlu uranimut tunngasut eqqaassagaanni. Tassani massakkut isumaqateqalerput. Ila Demokraatit oqarput taanna tassami taasissutigineqassanngilaq. Imaappoq taakkua soorlu ilassaqarlutik imaluunniit arlaliullutik isummiussaat taakkua iluatsitut ippasippoq. Taanna tassa maluginiagara tassaniippoq. Siornatigut soorlu Inatsisartuni oqallikkaagamik Siumukkut Atassut nipeqariarneq ajoraluarpoq tassunga tunngasumik kisianni illuatungilerneqartarput Inuit Ataqatigiinni taava Demokraatini. Kisianni massakkut qinersinermi allatut nipeqartumik ingerlateriaramikku soorluuna tassuunakkut iluatsikkiartoraat oqariartuutertik. Siumukkut qineqqusaartutit sassartinnerat iluatsilluarpaat? Suu, soorlu uani Qaqortoq, assersuutigissagaa Qaqortumi tassani qineqqusaarnerminni malunnartorujussuuvoq aamma tapersersorneqartorujussuusut. Ersarissumik mittarfiliornissaq tassani oqariartuutigivaat. Aamma taanna taperserneqartorujussuuvoq inunninngaanniit. Taava Narsami aamma taanna urani pillugu aatsitassarsiornissaq. Aamma taanna ersarissorujussuarmik oqaatigisinnaasaramikku. Taava uani aamma uani misissuinermi takutippaat Kujataani Kommune Kujallerminngaanniit qinersisartut Siumukkut aamma nuannarisorujussuuaat qinerusullugulu. Aamma qamma Qaasuitsup Kommuniani aamma taamatut. Immikkut maluginiagaqarsimavisi Siumumut qineqqusaartut kikkut nuimanerini, soorlu imminut Demokraatinit assersuutigalugu oqaatigivat Nivi Olsen. Siumukkunni taamatut nuimaseqarpa qineqqusaarluartunik? Inuusuttorta qiviaraanni Ineqi Kielsen assut taama inuusutsigaluni imaat malunnarpoq piareersarluarsimasoq. Kisianni ataatsimut isigalugu imaattoq. Malunnarpoq kinguaariit mikikkiartulernerat tassani soorlu ippassaanik aningaasaqarniarneq pillugu oqallittoqarmat Lars Emil uanga qanoruna malugivara assut artorsartoq. Siornatigut ukiuni taamannani oqallorinnikuulluni soorlu qasulernera malunnartoq. Taamatut oqaatigisariaqarpoq. So, ja, Ineqi Kielsen malunnaataasorujussuuvoq tupaallatsitsilaarluni aamma oqaaseqarnermini. Taava aamma eqqarsarnarsinnaasarami partiit taama angitigisoq taavalu Socialistiskilu qamma naleqartitaqartuulluni. Taava una inuusuttunnguaq sassarpoq oqalullunilu ila selskabsskatti appartinniartigu taavalu inuup nammineq aalajangissavaa. Tassa taakku ila Partii Liberaliusut taakku naleqartitaat. Tassa eqqarsarnaqqaaraluarpoq sooruna taamatut sassartoq ila liberaliorpalaarluni. Kisianni imaattoq tupinnanngilaq aamma. Nassuiaatigissagaluarpaa nammineerlutik ilaa parti angisoorsuuvoq. Parti angisuujuvoq taavalu aamma siammasissorujussuarmik inunnik assigiinngitsunik aamma qinertikkusullutik. Taava tassa taanna. Yes. Tassa Siumuminngaanniit Atassumut nuukutta. Tassani aamma Atassut takuneqarsinnaavoq kinguariartoq 8 procentiminngaanniit 5 procentimut. Atassutip sunaana nukitsiffiginnginnamikkit taamatut kinguariartoq? Uanga isinninngaanniit naalakkersuisooqataanertik assut akisunaarpaat aamma taanna sioqqullugu ajornartorsioriaramik appariartupiloorlutik ilaasortaqarnermikkut taavalu tamatigut aamma partiinut allanut atuukkami, tunngavimmikkut imaat nutarternikuunnginnami iluamik, ila ideologiitik assigiinngitsut amigaatigamikku eqqartoqqissallugu, soorlu Atassutip nukittussutiginikuuaa ukiuni siullerni EU-mut angertuugami Danmarkimullu, tassami Atassutaassutigaa Danmarkimut attaveqarnissamut angertuugami taamanikkut IA-kkut Siumukkut tunuarsimaarnerusut Danmarkimut avissaarniarneq eqqarsaatigalugu. Taava taanna aamma aqutsisorinneq apeqqutaasorujussuugami tamatigut ila ukiuni siullerni aqutsisorinnikuupput taava nikerartarput ilaanni iluatsitsisarput kisianni ataatsimut isigalugu kinguariartornerani pissutaarpiarami qanoq aqutsisuutsiginerat imaluunniit aqutsisuutsiginerat. Tassa naluneqanngitsutut partiit arlallit tassa qineqqusaarnermi siulianinngaanniit siuttuiat allanngorput. Knud Kristiansen partiimi siulittaasunngoqqammerpoq. Qanoq taanna qineqqusaartitsilluartigiva, Daniel Thorleifsen? Uani aamma misissuinerup takutippaa Atassutikkut siulittaasortaavat ilisarisimaneqanngitsoq inuit nalugaat. Aamma siornatigut annertunerusumik Inatsisartuni aalajangersimasumi ilaasortaanngilaq. Vikariusannguatsiartoq takusarpara. Immaqa una siornatigut siulittaasorisimasaat Gerhard aamma Inatsisartuni ilaasortaanngilaq. Kisianni aamma aatsaat iserluni allat naalakkersuisunngormat. Imaappoq Inatsisartuni aamma oqaluttarnerat, imaluunniit saqqumilaarnerat, inuit arajutsinnut ajorpaat. Kisiannili siulittaasuusarsimasut Atassutikkut ukiorpanngorpai Inatsisartuni ilaasortaattaqaratik. Imaappoq inuit puigortarpaat, nalusarpaat kina siulittaasuunersoq. Massakkut aamma siulittaasortarput aamma taamaattumik. Uani tikkuussinerup, imaluunniit misissuinerup aamma takutippaa aamma siulittaasuat inuit nalugaat kinaanersoq. Tamakku pissutaaqataapput aamma Atassutikkut, soorlu oqaatigigaa ila aqutsissulunnermikkut, ima aqutsisuisa saqqumilaannginnerat aamma apeqqutaasartorujussuuvoq partiimut qanoq isiginneriaaseq. Inunnguaq Petrussen, tassa Atassutikkut inuusuttortaqangaatsiarput. Atassut siunissaqassappat qanoq taakku kivitseqataasariaqassappat? Siuttoqartariaqarput nukittoorsuarmik. Ersarissorujussuarnillu oqaaseqarsinnaasumik. Taanna pingaarnerpaajusoraara. Immaqa aamma oqaatigisinnaavarput, siornatigut Najap aamma oqaatigereeraluarpaa, naalakkersuisuutitaqarnermini ipisinneqarnikuupput, taamaalillutillu aamma uani Aleqa Hammondi taamanikkut tassami inatsisaalliorluni pilermat illersornikuuaat. Taamaalillutillu aamma isigineqarnertik taamaalillugu annertungaatsiartumik innarlernikuuaat, pissutigalugu soorlu inatsisaalliortuni illersuisut immaqa isigineqarlutik. Tamakku assigiinngitsut pissutaaqataassapput pinngitsooratik partiip taamatut tatigineqarunnaarnerani aamma inuiaqatigiinni. Naja Paulsen. Aamma eqqaamasariaqarpoq siulittaasunngortup siulia Gerhard Petersen aamma ukiuni kingullerni taassuma tusaamaneqarnera pitsaavallaarnikuunngilaq taavalu aamma pinngitsoorani taamaattut ajornartorsiutit sunniuteqartarput partiinut ajornartorsioreertunut. Tassa Atassumminngaanniit partiit inuinut saasuugut. Kingullermik qinersinermi partiit inuit 6,4 procentinik qinerneqarnikuuvoq. Maannakkullu misissuinerit takutippaat procentit marluinnaat qinerneqartut. Partiit inuit kingullermik qinersinermi taama tusaamasaatigalugit, torrallaatigalugit massakkut sugamik taamatut qinersisartuisa tunukkaat? Imaappoq, partiit suna nutaaq alutorineqaqqaartarpoq. Tassani alutorineqarpoq siorna sassarmata allamillu aamma oqariartuuteqartut. Kisianni qinersiviup uuma iluani aamma takuneqarpoq Inatsisartuni suliaqanngitsut, immaqa taama oqaatigilluinnaraanni. Arlaatigut siunnersuuteqarniaraluaraangamik siunnersuut ataaserluunniit immaqa saqqummiutinngilaat. Oqaluinnarnermi kinguneqarnera inuit aamma takusimassavaat uani. Taavalu aamma pingajuat oqaatigineqassooq, partiit immikkut taagaluarluni soorlu partiitut programmia ujaraluaraanni, malittarisassat ujaraluaraanni assigiinngitsut nanneqarsinnaanngillat. Partiitulluunniit ingerlanersut immaqa amerlasoorpassuit aamma apeqqusertarpaat, taamaammat tassami aallaqqaammut imatut alutorineqariarlutik massakkut qanoq suleriaaseqarnersoq immaqa paasileramikku utersaarput arlalippassuit ilaalu aamma partiinit allanut nuuttut takusarpagut. Siullermik ilaasortaasitaat Mathiussen, Lars Mathiussen, Lars Mathiussen nuuppoq. Taavalu Mette Lynge aamma massakkut ikerinnakku aamma pilluni allamut nuuppoq. Taamatut qimagukkami isornartorsiortarpaat partiitik qulaaninngaanniit aqunneqarpallaartoq isornartorsiorluni. Aamma eqqaamasariaqarpoq tassani aningaasaqarnerat aallarterlaajuullutik partiitut sussaanngivikkami ila oqaluttuarlunilu aqutsineq ajortoq. Partiit aallartissaguni amigartooruteqareerluni oqariartorpoq, nå, ajortoqarpoq. Ila. Taanna maluginiarnikuuara uanga. Misigissutsit uterfigeqqeriaritsigit kingullermik qineqqusaarnermi oqaativut annertuumik qineqqusaarutigivaat. Partiit Inuit siunissaamita qanoq isikkoqarpasippa massakkut? Taanna siorna qineqqusaarutigersorujussuuaat aamma iluatsitsilluartorujussuullutik taanna pissutigalugu. Taava aamma taamanikkut nutaajusorujussuupput aamma piareersarnerat annikilluni. Kisianni ukioq manna piareersarnerat annertunerusoq aamma malunnarsinnaavoq. Taavalu aamma tapersersortigit soorlu aamma inuusuttunnguartaqarput aamma Pauline Mølgaard. Aamma taanna oqallorissorujussuulluni ersarissumillu oqaaseqarsinnaasarnera aamma taanna malunnartorujussuuvoq. Taavalu aamma ilinniarsimasoq aamma Tertu Ngivio aamma taanna ilannguppaat. Kisianni ajoraluartumik taanna pikkorikkaluarluni oqallorikkaluarlunilu malunnaraluarlunilu ila inuppassuit akornanni malunnaraluarluni. Ajoraluartumik maluginiarneqartoorami nipituumik oqaluttarnera imaluunniit tassani qineqqusaarninni. Sisimiuni. Suu. Aap. Tassa Partii Inuinninngaanniit IA-mut ingerlaqqeriarutta tassa Inuit Ataqatigiit uani qinersinermi tassa ajugaasissatut Epiniuminngaanniit siulittuutigineqarpoq tassami misissuinerit takutippaa. Sooruna IA tassa massakkut taama soqutigineqarnerujussuutigisoq qinersinermi siulianinngaanniit? IA oqaluttuarisaanni isigissagaanni aallartikkamilli amerliartuinnavinnikuupput. Taamaallaat kinguariarput qangaana qinersinermi kingullermi siullerpaameertumik. Imaappoq taamani siuariarnerujussuat 46 procent timit immaqa pillutik pissuteqarput allanik imaanngitsoq IA iluani pisunik. Taava massakkut immaqa oqaatigineqarsinnaavoq inissani tigujartuaraa tamatuma missaani, tassami imatut qineqqusaarluarneq immaqa apeqqutaanngilaq ukua qinersartui aalajaatsunngoriartorput taavalu inissaminnik taakku inissikannerlutik takusarumaarparput amerliallattut kisianni aamma kinguariartut. Imaappoq annertoorujussuarmik siuariarfissaarupput imaluunniit annertoorujussuarmik kinguariarnissaa ilimanarani ukiuni qaninnerni inissaminnik pipajaartutut oqaatigineqarsinnaavoq. Imaanngitsoq immaqa qineqqusaarluarnerat apeqqutaalluni amerleriartut. Massakkullu uani aamma tikkuussinerup takutippaa nikippiarsimanngitsoq tassani amerleriarpallaaratik, ikileriarpallaaratik kisianni stabiliserersimasut. Tassa aamma Kuupik V. Kleist qinersinermi kingornlermi siuttuuvoq massakkut Sara Olsvig. Taakku inuit marluk qanoq nikingatigippat? Kuupik taamatut nukittutigaluni taavalu qinersisoqartigalunilu ingerlatsereersoq unimmat taarserneqarpoq pingasunik. Tassa siuttuuvoq Sara Olsvig. Kisianni sassartarput pingasuullutik. Taakku nutaat, nukiit nutaat. Taanna nutarterisimanerannut malunnaataavoq. Pingasuullutik inuusuttuullutik uku Inuit Ataqatigiinni tutoqqat, toqqat, uku allat, Agathe Fontanikkut, Ane Hansenikkut allallu. Taakku ila ilimagineqarsimasinnaagaluarput taakku misilittagaqarnerugamik sassarsimasinnaagaluartut siulittaasussatut. Kisianni uku nukiit nutaat soorlumi misilinniaraat. Aamma qinersisartut taanna soorlumi qinnutigisorujussuorpalukkamikku. Taanna tusarnaarsimassava. Sara Olsvig Folketingimi ilaasortaanikuuvoq, ukioq ataaseq sinilaaginnarlugu Inatsisartuni ilaasortaanikuuvoq. Naja Paulsen, nutaraangaatsiaraluarluni Sara Olsvig arlaannik nukitsiffeqarpa? Nukittuffeqarpoq, suliaminut aalajaappasissorujussuuvoq taavalu aamma siulittaasutut nutaajugaluarluni misilittagaqarluarnera inuiaqatigiillu aaqqissuussaanerannik ilisimasaqarpasinnera taanna aamma maluginiagassaavoq inunnik attaveqallaqqissuuvoq, imaappoq siulittaasutut ajukkunnanngilaq. Aamma suliani kivissinnaalluaraa ikiorteqarluartorlu malunnarami. Aap, tassa qineqqusaarnermi una aningaasanut inatsit suaarutigineqarmat aggustusinaasaq tassani Siumukkut oqarpoq Qaqortumi mittarfik, Ilulissani mittarfik tallineqarnissaa. Kisiannili qineqqusaarnermi uani IA-kkut illuanut isumaqarnera. Aamma taanna qinersinissamut uani malinnaataanissaa ilimanarpa, Daniel Thorleifsen? Tassa ilimanarpoq annermik Qaqortumi qineqqusaarnermi taanna takutippaat. Imaluunniit maluginiarnarsinnaavoq Qaqortormiut qangaaniillu aamma soorlu oqaatigereerput Siumuqarferujussuuvoq. Siumup oqariartuuminik aamma taanna iluatsilluarpaa, Inunnguup oqaatigereerpaa ila taanna mittarfeqarnissaq assorujussuaq pimoorullugu oqaatiginiaraat malunnarpoq aamma kujataarmiorparparujorujussuit taanna pissutigalugu aamma Siumumiiginnarnissaat qularnanngitsoq. Soorlu apeqqutit taamaattoq ataasiakkaat nunami immikkoortortaqarfimmi soorlu piumasarineqartut tusarumaneqartullu aamma Siumup pikkoriffigisorujussuaa oqaatigissallugu taannalu atorlugu immaqa aamma qineqqusaarnersut taamaalilluni iluatsittarpaat. Inunnguaq, una qineqqusaarnermi IA misigissusilersaarneq iluatsippa? IA-kkut ilisarnaatigileqqavara massakkorpiaq partiininngaanniit allaninngaanniit misigissusersiorpallaannginnerat. Taakku soorlu tunngavilersulluartorujussuullutik soorlu oqaaseq kalaaleq siuassaaq. Taamatut oqalunnginnerat malunnartorujussuuvoq. Tunngavilersuilluartorujussuupput. Kisianni nassuiaataat, tunngavilersuutaat, taakku ilaatigut paasiuminaassinnaasarput ajoraluartumik. Taava inuppassuit ilaatigut aamma paasinngitsoortarsimassavaat qularnanngilaq. IA-kkut massakkumut suut iluatsippaat, Daniel Thorleifsen? Tassa massakkut Una aamma tassunga ilutigalu oqaatigineqassaaq massakkut nassuiaatigineqartut soorlu partiininngaanniit tamaginni. Soorlu KNR-ip immikkut qulequtalersorluni aallakaatitsinerani isummat sivisunerusumik taavalu iterneq tikillugu nassuiarsinnaanerani periarfissinneqartut malunnarpoq tassanilu aamma politikerit imaluunniit partiit assigiinngitsut nassuiaataat annertoorujussuarmik immaqa inunnik paasineqarlutik pinerat taanna iluatsikkaat tamarmik malunnarpoq. Una inunnguup oqaatigisaa soorlu una iluatsippallaanngitsoq Inuit Ataqatigiinni pissutaagunarpoq oqallisigisaat abstraktiugami imaappoq, soorlu aningaasaqarnermut tunngasuupput. Aningaasarliortutut ingerlavugut, sipaartariaqarpugut, imaappoq inuit tamakku tusarumarpianngilaat, tusarumaneruaat neriorsorneqarunik mittarfittaassuusi, una pitsanngorsarniarparput kisianni IA-p oqariartuutigalugu inuiaqatigiit imatut ajornartorsiortiginitsinni sipaartariaqarpugut. Taavalu taanna annertoorsuarmik immaqa tassami qinerneqarnissaanut, qanoq oqassuunga. Soorlu qinerneqarnissaat immaqa annikilliallattarpoq taamaalisut piviusut ila tunngaviusut massakkut aamma ingerlanerat oqaatiginiarnissaa ajornartorsiutaasimagami tassa. Aap. Partiit tassa arfinillit tamarmik sammereeratsigit. Soorunami tamavimmik inuit aalajangernikuunngillat kikkut immaqa kina partiilinnut sorleq qinissanerlugu. Una takussavarput massakkut inuit suli nalergisut kikkunnut qinersissanerlutik. Aajuna takuneqarsinnaavoq tassa 38 procent sinnerlugu innuttaasut suli nalugaat kina partiilinnut sorleq qinissanerlugu. 38 procent tassa aperineqartitsineq annertoorujussuuvoq. Taanna taakku qanoq pisarineqassapput, tassa ullut qulingiluat qaangiuppata qinersissuupput. Taakku qanoq pisariniarneqassapput? Immaqa una erseqqissalaassavarput 38 procent nalornisuunngillat. Kisianni nalornisut akornanni 38 procentiisa suli partiit suna qinissanerlugu nalugaat. Ja. Immaqa taanna erseqqissalaartigu. Ja. Taakku nalornisut amerlasoorujussuupput, 38 procent. Kisianni aamma tupinnartuunngilaq. Tamatigut aatsaat inupparparujussuit nalornisut qinersinialeraangamik ulloq qinersiffissaq. Imaluunniit qinersiffissamik krydsiliinialeraangamik aatsaat aalajangertartoq, taanna tupinnartuliaanngilaq. Imaappoq taakkua soorunami suli, soorunami nalornivittuupput 40 procent, kisiannili nalornisut 60 procent siunniussaqareerput. Soorlu nalornigaluarluta immaqa partii una qinissavarput. Tassani 20 procent nalornisut IA-kkut qinersiniarlutik qaninnerutippaat, taava Siumumut taasiniartut 15 procent taasiniarpasipput, kisianni suli nalornillutik. Piffissaq ingerlapallammat. Tassa naatsukuaraarakasimut akitilaassavarsi qineqqusaartinik kikkut tupaallatsitsippat. Naatsukuaraarakasimut. Uanga tupaallaatigaara Malene Ingemann, IA-minngaanniit Partii Naleqqamut nuummat, taava aamma tupaallaatigaakka inuusuttut inuusunnerusut. Akuulluaqimmata. Inunnguaq. Suu aamma isumaqataavunga inuusuttut ukusassartut tupaallaatiginerpaarakka pingaartumik Nivi Olsen. Daniel Thorleifsen. Una malunnartorujussuuvoq, naluara imatut annertuumik tupaallaatissanersoq, kisianni uku kinguaariikkaat nikinnerat malunnarpoq. Soorlu nuimasorparujussuit IA-minngaanneersut imatut annertunerusumik ila tusarsaavallaanngillat. Siumumi nuimasorujussuit aamma tusarsaanngillat, kisiannili siamasinnerusumik inuusukaanerusut pikkorissut taakkua annertunerusumik tusarsaaneri uani maluginiagassatut oqaatigineqarsinnaavoq. Aap, tassa maani isersimasukka, tassa sapaatip akunneri qaangiuppat uani oqalliseqatigeqqissavakka, tassa qinersineq ullut marluinnanngortippata maani Oqalliseqqikkumaarpugut. Tassuugunnguaq suleqateraa Jonas Jusel Vedel maani oqallitsitseqqissooq, unnummut qujanaq, unnussiorluarisilu.